Bonjour mes stagiaires, bonjour à tous. On va voir aujourd'hui comment retraiter l'état des soldes de gestion et on va entamer des cas pratiques. Vous savez que l'état de gestion il est composé de deux tableaux, le tableau de formation de résultats et le tableau de la cave. Vous savez que la cave est calculée par deux méthodes. La méthode additive et la méthode soustractive. Bismillah. Les soldes calculés relèvent de l'approche comptable, vous le savez, puisque les définitions est donnée par le plan comptable. Ça veut dire que les soldes comme la marge commerciale, la production de l'exercice, la valeur ajoutée, l'excédent brut d'exploitation, le résultat d'exploitation, le résultat financier, le résultat courant, le résultat avant impôt et relève de l'approche comptable, ça veut dire on va les calculer à partir de CPC. Pour obtenir des indicateurs ayant une meilleure signification économique, pour que ces indicateurs, pour que ces soldes avoir une meilleure signification, il a un sens, il faut retraiter. Ça veut dire on va faire un certain retraitement et les doivent être nécessaires. Il existe une multitude retraitements possibles. Il existe plusieurs retraitements à faire. Les principaux concernent, il y en a 5 qui sont principaux, les charges de personnel intérimaire, les charges de personnel intérimaire, les redevances de crédit bail, les subventions d'exploitation, les impôts et versements assimilés et enfin les charges de sous-traitance. En résumé, pour les soldes de gestion avoir une signification, il faut retraiter. Les principaux retraitements sont au nombre de 5. Les charges de personnel intérimaire, les redevances de crédit bail, les subventions d'exploitation, les impôts et taxes et versements assimilés, les charges de sous-traitance. Maintenant, on va entamer premier retraitement, ça veut dire les frais de personnel intérimaire. Pourquoi on va retraiter les frais de personnel intérimaire? D'un point de vue juridique, les frais de personnel intérimaire sont considérés comme de charges externes. Vous le savez en première année que ces frais sont comptabilisés en charges externes. Il doit être comptabilisé bien spécialement dans les rémunérations de personnel extérieur de l'entreprise ou bien rémunération d'intermédiaires honoraires. Grosso modo, ils sont considérés comme des charges externes. Pourquoi? Car les employés concernés ne sont pas liés par un contrat de travail. ليش؟ لأنهما ما عندوش le contrat de travail. ولكن d'un point de vue économique, il s'agit des charges de personnel. C'est pour cela qu'on va faire un retraitement. Comment? Les frais de personnel intérimaire et soustraits des charges externes, نزولهم les charges externes وباش نرينتيغريهم في charge de personnel pour le calcul de l'excédent brut d'exploitation. On va entamer ici un exemple. Dans les charges externes, on a le personnel intérimaire s'élève à 120 000 dirhams. Et les frais de personnel intérimaire sont 20 dirhams.
il faut reclasser, il faut ajouter aux charges de personnel et soustraire, ça veut dire éliminer des charges externes. نزولهم من les charges externes يعني من les autres charges externes وندخلوهم في les charges de personnel. Maintenant, on va entamer les redevances de crédit bail. Le crédit bail, on appelle encore leasing, consiste à louer les biens mobiliers ou immobiliers à usage au professionnel. Ça veut dire que louer, qu'inscrire. Le contrat prévoit généralement la période de location. يعني كنحسبوا يعني في هذا الكونترا كاينه واحد لا بيريود دو لوكاسيون مده الكرا normalement qui est égale à la durée d'amortissement fiscal ou bien du bien et une clause de fin de contrat qui comporte plusieurs choix. À la fin du contrat كاينه واحد la clause فيها 1 de ces 3 cas. Par exemple, l'entreprise peut restituer le bien, ترجع le bien ولا تشريه بواحد لو بري اللي كنسميوه لا فالور ريزيديال ولا ترونوفولي لو كونطرا. إذا في الكونطرا ديال الليزينغ أو دي كريدي باي فيها دو برينسيبو كلوز. الكلوز اللي كتبريسيزي لا بيريود دو لوكاسيون والكلوز اللي كتبين لوبسيون ا شوازير. شحال كاينه من اوبسيون؟ اما لونتربريز بو ريستيتويي لو بيان ولا acquérir moyennement un prix fixé ولا renouveler le contrat ولا renouveler le contrat. Chaque année, l'entreprise paye une redevance annuelle à la société propriétaire des biens loués. Chaque année, l'entreprise paye une somme d'argent qu'on appelle redevance annuelle. Cette la redevance qui تسجل في les charges externes. وفيه جوج montants. واحد les frais correspond à l'amortissement du bien loué. واحد les frais correspond à l'amortissement du bien loué. وفيها واحد les charges d'intérêt correspond au coût des capitaux immobilisés par le loueur. إذن le financement par crédit bail s'apparente à une acquisition d'immobilisation financée par emprunt, qu'elle financera par emprunt. Pour pouvoir comparer entre elles, les entreprises se finançant par crédit bail et par emprunt, il est nécessaire de retraiter ces redevances. Un cerveau retraitement de ces redevances. Grosso modo, le crédit bail ou le leasing bail consiste à louer les immobilisations immobilières. هذا الكونترا فيها deux clauses principales. فيها la période de location وفيها le choix ou l'option à choisir. شحال كاينه من option؟ كاينه 3. إذا l'entreprise يمكن ترجع le bien ولا تشريه بواحد المونطون اللي كنسميوه لا فالور ريزيديال ولا ترونوفولي لو كونطرا. chaque année في هاد لا بيريود l'entreprise كتبيي واحد une somme d'argent qu'on appelle redevance. هاد redevance فيه deux montants يعني فيه جوج الحوايج. فيه لي فراي هي l'amortissement تقولوا فيه les charges d'intérêt. Ça des redevances de crédit bail est égal à dotation aux amortissements plus les intérêts. Encore, le financement par crédit bail كيمكن نعتبروها بحال واحد شرا بواحد لومبران باش يمكننا نكومباريو لونتربريز اللي كتفينونسي بار كريدي باي اي بار امبران.
اش كنستخدمو في الريتريتمون كاينه المونطون دو ريدوفونس باي قلنا وكاينه الدوطاسيون وكاينه لي زانتيري. هاد ريدوفونس دو كريدي باي كنزولوهم لي شارج اكسترن لانهم ديجا كونطابيليزي في لي شارج اكسترن وكنزيدوهم في لامورتيسمون والبقيه كنزيدوهم في لي شارج فينونسيير. نشوفوا un exemple. L'entreprise utilise depuis l'année 1 une machine, 700 000 dirhams, financée par Crédit Bail. La redevance, 160 000 dirhams. La redevance, on a fait amortissement ou les intérêts. Le contrat est étalé sur 5 ans. Il y a la durée de contrat 5 ans qui correspond à la période d'amortissement fiscal. إذا قلنا لا فالور دو ماشين شحال 700,000 لا دوغي هو 5 سنين إذا لو طو هو 20% دامورتيسمون. علاش 100 على 100 على 5 يساوي 20%. قلنا لا ريدوفونس 160,000 إذا شحال لامورتيسمون في الآن هي 700 ضربها في 20% كتجي 140. إذا لي زانتيري هما 160 ناقص 140. علاش؟ لأن قلنا la redevance est égale à plus les intérêts. Ça veut dire les charges d'intérêt est égale à 160 de redevance moins l'amortissement est égal à 20 000. إذا هنايا اش عندنا؟ اش قلنا؟ قلنا هادو ماشي يزولوا من الآخر والدوطاسيون نزيدوها في لي شارج ديكسبلوطاسيون و لي زانتيري نزيدوهم في لي شارج فينونسيير. شوفوا subvention d'exploitation. Elles peuvent être considérées comme un complément de prix de vente et être réintégrées dans le calcul de production de l'exercice ou la marge brute selon le type d'activité de l'entreprise. Elles peuvent être considérées comme un complément de prix de vente. يعني subvention كتعتبر بحال واحد الكومبليمون دو بري دو فونت وكنزيدوها في لا برودكسيون دو ليكزيرسيس ولا في لا مارج سولون لو تيب داكتيفيتي. في الريتريتمون اش كنديرو؟ ils ne sont pas plus au compte au moment de calcul. Si l'entreprise a une activité majoritairement commerciale هاد لي subvention نزيدوها في لي فونت وإلا كانت عندها l'entreprise majoritaire industrielle كنزيدوها في لا برودكسيون فوندو. Ça veut dire subvention d'exploitation كنزولوها من بلاصتها وكنزيدوها إما في لي فونت ولا في لي زاشا selon le type d'entreprise. دابا نشوفو un autre retraitement نشوفو les impôts et taxes نشوفو علاش كنديروها. D'un point de vue économique, ils peuvent être considérés comme des charges externes. L'entreprise les paye pour pouvoir utiliser des infrastructures collectives. Ils peuvent considérer comme des charges externes. L'entreprise كتعطيها الدولة باش كيصاحبوا les infrastructures ويخلصوا الموظفين لأن كتعتبر من الرسوس du budget de l'État. في le traitement, ils sont intégrés aux charges externes et interviennent dès le calcul de et non plus de celui de l'excédent. كنبقاو نحسبوها في لا فالور اجوتي وكنقصوها من l'excédent. في لي شارج دو sous-traitance نشوفوا sous-traitance. إذا هذه كنفهموها في الكونطابيليتي بأن sous-traitance fait partie des charges externes. باش نكومباريو لا فالور اجوتي دون انتربريز اللي كتلتجئ ان sous-traitance ولا الفالور ou l'entreprise اللي كتصاحب لا فالور اجوتي elle-même on précède un redressement pour que là اذا ملي كنصاحبوا لا كومباريزون بين واحد لونتربريز اللي كتلتجئ ان sous-traitance وحده كتعتمد على راسها خصنا نصاحبوا ان ريتريتمون. هاد الريتريتمون اش كتقول؟ كنقسموا كنزولوا هاد سيت شارج
du personnel, la main-d'œuvre, et achat pour la part des matières premières. Quand nous les charges du personnel, cette sous-traitance, quand nous les charges externes, ou quand nous les juges, quand nous les charges du personnel, ou l'achat de matière, quand nous l'achat de matière, achat de matière consommée. إذا هادو هما لي برينسيبو لو تريتمون شفناهم وصغبنا الفيزيون. Maintenant, on va entamer des cas pratiques aujourd'hui. Voilà. Comme tu as l'exercice, باش نخرجوه. أنا نحاول نقرا باش نخليكم الآخر. Vous disposez des éléments suivants issus de compte de produit, les éléments qui constituent le compte de produit de charge, qui est résultat né de l'exercice, ou qui est l'excédent brut, ou qui est un transfert de charge d'exploitation, ou qui est une haute charge d'exploitation, ou qui est le prix sur provision pour des éléments circulants, ou qui est une dotation aux amortissements, ou qui est les produits financiers, ou qui est les charges financières, OK, le prix sur provision, aucun produit non courant autre que produit de cession, ou le prix sur subvention d'investissement, ou le prix non courant sur provision pour dépréciation, aux charges non courant autre que valeur nette d'amortissement, aux dotations aux amortissements, ou l'impôt sur le bénéfice. Plusieurs questions. À partir de quelle sorte de gestion d'autofinancement est-elle calculée la méthode soustractive? Ou quelle est la particularité des comptes de produits et des comptes de charges qui composent la méthode soustractive? Au crochet les éléments qui ne contribuent pas au calcul de la capacité selon la méthode soustractive. Ou reconstituer le modèle de détermination de la capacité d'après la méthode soustractive, ou quelle est la méthode de calcul de la CAF retenue par le plan comptable marocain. إذا فوالا هادو هما الأسئلة تقريبا كتشوفوا على حساب لا ميثود سوستراكتيف. ها لا ميثود سوستراكتيف، لا ميثود سوستراكتيف، لا ميثود سوستراكتيف، لا ميثود سوستراكتيف. إذا نحاولوا تسجلوا هاد الشيء باش تجاوبوا على الأسئلة. أنا نحاول نقرا شوية لكم. نحاولوا باش نجاوبوا على الأسئلة. حاولوا تفكروا في السؤال. إذا نحاولوا تسجلوا هاد تسجلوهم في ورقة باش نعطيكم لي زود باش نانطاميو لا كوريكسيون. باش نانطاميو لا كوريكسيون. Il y a d'autres exercices. Travaillez.
نزيدو الآخرين باش تفهموا. نحاولوا نجاوبوا على السؤال الأول. حاولوا. إذا السؤال الأول غنجاوب عليه بأن à partir de quelle sorte de gestion la capacité d'autofinancement est-elle calculée dans la méthode soustractive? À partir de quelle sorte? Et la méthode soustractive consiste à calculer la capacité à partir de l'excédent brut d'exploitation, qui fait qu'on obtient par la différence entre les produits encaissables et les charges décaissables. Entre les produits encaissables et les charges décaissables. إذا نحاول نكتب لكم الجواب. ها هو. شوفوا الريبونس. هذا إذا الجواب méthode soustractif consiste à calculer la capacité d'autofinancement à partir de l'excédent brut d'exploitation qui s'obtient par la différence entre les produits calculons les produits encaissables et les charges décaissables de l'activité. هذا هو الجواب. وعندك الحق تقول la méthode soustractive calcule la parité seulement de l'excédent brut d'exploitation. Maintenant, on va entamer la deuxième question.
quelle est la particularité des comptes de produits et des comptes de charges qui composent la méthode soustractive? اللي كناخدوها في la méthode soustractive. إذا راه قلناها هما لي شارج خصهم يكونوا décaissables ou les produits doivent être ou sont destinés à être encaissés. إذا نحاولوا نشوفوا les charges et les produits qui contribuent à la formation de la capacité d'autofinancement selon la méthode soustractive ont une incidence sur la trésorerie. Les charges sont destinées à être décaissables, les produits sont destinés à être encaissés. كيفاش كنخرجوها؟ capacité d'autofinancement est égale à excédent brut d'exploitation ou bien insuffisant brut d'exploitation plus autres produits encaissables sauf produits de cession. Les produits de cession ou autres charges décaissables. نحاولوا الحل اللي ديالنا باش تعقلوا عليها كيسيون دو كور ريبونس. إذا نحاولوا نديروا نفكروا لي شارج les produits qui contribuent qui contribuent à la formation de capacité, à la capacité d'autofinancement selon la méthode soustractive une incidence sur la trésorerie. إذا les charges sont destinées à être décaissées ou les produits sont destinés à être encaissés. نقدروا نديروا définition. إذا قلنا capacité d'autofinancement est égal à excédent brut d'exploitation plus produits
sable. sauf المفهومة ما كناخدوش بعين الاعتبار sauf session. Autre charge كنسميوها صافي اللي كتخرج. هذا السؤال الأول. دابا نشوفو troisième question. Crochet les éléments qui ne contribuent pas au calcul de la capacité. يعني غنصاحبو كروا على les éléments اللي مذكورين الفوق اللي ما كيساهموش في الكالكول de la capacité selon la méthode. نشوفو crochet les éléments اللي ما كيساهموش لأن exclu. إذا résultat né de l'exercice il est exclu. يعني هي الأولى كنعملو لا 3 l'excédent transfert oui autre produit oui autre charge oui oui dotation aux amortissements صاحبو لا 3 il est exclu. هذه وي يعني كنسحبوا لا 3 وي روبريسيون والدوتاسيون هذه نون يعني اكسكلو. هادو هما لي اكسكلو. إذا شنو كاين؟ أنا غنصاحبو كاينة لي زيليمون اكسكلو دو لا ميثود سوستراكتيف. قلنا كاينة لو ريزولتا ني دو ليكزيرسيس وكاينة دوتاسيون أوز أمورتيسمون شارج ديكسبلوطاسيون وكاينة reprise sur provision pour dépréciation يعني élément d'activité mobilisé وكاينة reprise sur subvention d'investissement وكاينة reprise non courant sur provision pour dépréciation élément d'actif immobilisé وكاينة dotation aux amortissements non courants. إذا نحاولوا نكتبوهم باش تكون عندكم révisé. Réponse. إذا les charges calculées non décaissables et les exclus non décaissables et les produits ainsi il est plus haut que les produits des sessions d'éléments d'actifs, on exclut
sont exclus, sont exclus, sont exclus de la méthode soustractive. Par contre يعني إلا كانوا exclus هنايا غنزيدها لكم باش تفهموها. par contre كنحسبوها في لا méthode additive. par contre il constitue les composantes du calcul de la capacité d'autofinancement à partir du résultat net. Élément exclu. Élément exclu de la méthode soustractive résultat net de l'exercice هذه الأولى قلناها. deuxièmement dotation pardon amortissement charge Choufoutchenia reprise supervision pour et KBN ماشي élément élément actif immobilisé un autre repris sur fonction d'investissement. Moi, باقي je pense باقي
reprise non courante sur provision pour dépréciation. نشوفوا élément دائما d'élément d'actif كما كنديروها شي في الحساب immobilier وأخيرا dotation اللي بقى اللي exclu courante هما les éléments اللي غيرين دابا نشوفو quatrième question. Reconstituer le modèle de la carte d'après la méthode soustractive. إذا هذه سهلة راه عندكم في الكور ديال البريزونسيال. إذا قلنا le détail de le calcul de la carte par la méthode soustractive est le suivant. كنديرو l'excédent brut d'exploitation plus autres produits d'exploitation plus reprise moins haute charge d'exploitation moins dotation يعني كنحسبوا les bas du bilan ça veut dire les la classe 3 pour les produits financiers plus reprise financière moins charge financière moins dotation financière plus produits non courants ou reprise non courant moins charge non courant moins dotation non courant moins impôt sur le bénéfice. إذا هذا هي لا ميثود عندكم في الكهيه ونحاول نكتب لكم باش تصاوبوا لا ريفيزيون لان اذا نشوفوا نصاحبوا لا ريبونس ديالها. اذا لو ديتاي يعني هذا راه في الكايي. انا غنحاول ندير هذه الاسئله باش ريفيزي معكم لو كالكول دو لا كاف با لا ميثود دو اديتيف ou par la méthode additive ou la méthode soustractive. Par la méthode soustractive est le suivant. Et le suivant إذا شنو قلنا إذا excédent brut d'exploitation نزيدو عليها autres produits d'exploitation
نقصوا منا haute charge d'exploitation. نزيدو عليها دايما عقدو عليها هنا كتبت لكم transfert de charge. نزيدو عليها produit financier moins charge financier. plus produit nouveau ناقص page non vente ناقصو impôt sur les résultats, sur le bénéfice, sur le résultat, نقولو définition. إذا هنايا كاين دي زيكزيبسيون نكتبو باش إذا autre produit d'exploitation sauf les reprises de quoi sur provision. يعني الحاجة اللي ألونطيم ما كنحسبوهاش هادي راه مفهومة. و autre charge d'exploitation sauf les dotations وهادي les produits financiers les produits financiers في حالة غنديروها هنايا sauf les charges financières aux produits nouveaux, les produits nouveaux فيها السوفت هادي حالة أنا ماشي نكتبها لي بروبلي نوفو وفيها وحدة أخرى
produit de cession et la reprise. هذه راه أنا علاش راه نفهمها عندكم سو سوبونسيون. ردوا البال لأن كنحسبوها كنحسبوها في لا ميثود الأولى وما كنحسبوهاش في لا ميثود الثانية. Les charges non courantes هنا هذه حالة أخرى. بعد كنزيدو عليها دوت sauf la valeur nette d'amortissement DI هذه هي لا ميثود. عندكم تحتكم حاولوا تقراوها مزيان وتشوفوها. دابا ماشي نجاوبو على لا دانيير كيسيون. إذا لا دانيير كيسيون كيل اي أنا لا دانيير كيسيون هو لا دانيير كيسيون هنا. Quelle est la méthode de calcul de la carte retenue أين méthode اللي retenue واش la méthode additive ولا la méthode soustractive. La méthode additive est le retenu par le plan comptable مرة وكان à partir de résultats nets. À partir de résultats nets. إذا نجاوب. La méthode de calcul retenue, la méthode de calcul de la cave retenue par le plan comptable marocain est la méthode, la méthode additive. Il se conduit à partir du résultat net. حاولت نراجع معكم الكور خصوصا الكالكول دو لا كاف لأن هي اللي صعيبة با لا ميثود سوستراكتيف سو فورم دو كيسيون. دابا ماشي نشوفو ان نوت تي بي تحاولوا تفكروا. هو غنقراه لكم وخليكم. Vous êtes stagiaire au sein du service de gestion financière de la société AXA. Votre maître de stage vous pose diverses questions relatives à l'incidence des stocks sur le résultat afin de tester vos connaissances. Lorsque le stock final des produits est supérieur au stock initial, quel est le signe de production stocké ou quelle est l'incidence sur la production de l'exercice et sur le résultat de l'exercice. Lorsque la production stockée est négative, s'agit-il de surstockage ou d'un stockage de produits augmenté ou quelle est l'incidence d'une variation des stocks de matières premières positives sur les charges et le résultat de l'exercice. تحاولوا
Durbo. À travailler.
Bonjour, نحاولوا نشوف لا ريبونس. انا خليت لكم الوقت شويه. اذا لي كونسيكونس دان ستوك، اذا lorsque le stock final عندنا supérieur à stock initial, quel est le signe de stock؟ كيفاش كنحسبوا لا برودكسيون ستوك؟ ça veut dire la variation de stock. هو ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. ملي كيكون ستوك فينال كثر من ستوك انيسيال، لا برودكسيون اي بروديكو. et ça traduit اذا la production de l'exercice هي production vendue plus production stockée plus production immobilisée. إذا est supérieur à la production vendue. Et il a pour effet une augmentation des produits. وكتكون عندها un positif sur le résultat. doit vérifier si ce stockage provient. ولكن l'analyse خصو يشوف هنا في attention هاد ce stockage واش كتجي ما كيبيعوش مي فونت ولا surproduction. في attention. إذا هنايا كنشوفوا واش عندنا لا مي فونت ولا اون surproduction هي لا. إذا هي لانسيدونس. إذا جاوبنا عليهم بجوجهم نحاول نجاوب. بسم الله. ريبونس. La production stockée calcule par la différence entre quoi? Stock final moins, vous le savez, stock initial. إذا اش عندنا؟ lorsque le stock final des produits est supérieur au stock initial, إذا كيفاش لو سين؟ سهلة. إذا la production
OK? La production est أنا كنخليكم باش تفهموا est positif. هذه مفهومة. Et se traduit يكون عندنا ان ستوكاج. مفهومة. يكون عندنا ان ستوكاج. هذه مفهومة هنا. إذا لا برودكسيون بوزيتيف، إذا هذا هي se traduit par un. إذا شنو قلنا؟ quel est l'incidence de la sur le résultat؟ إذا l'incidence ديالها، إذا une production، نجاوب على السؤال الثاني، une production stockée positive indique une production de l'exercice supérieur à la production vendue. هي الأولى. à la production. Il a pour effet هنا، il a pour effet une augmentation de quoi? Une augmentation des produits. Il a un impact positif sur quoi? Sur le résultat. De l'exercice. هنا خصو يشوف l'analyse واش هذه ناتجة عن الفونت ما كيتباعش ولا سور برودكسيون، وماشي يشوف étudier l'évolution du chiffre d'affaires et celle de la production de l'exercice. هذه ما مطلوباش، هي كون فائدة. دابا نشوفوا الدوزيام كيسيون شنو قالنا. lorsque la production est négative إذا النيجاتيف هو lorsque le stock final est inférieur l'entreprise ayant un déstockage. هنايا كاينه ان déstockage ماشي ستوكاج ضد الاخرى. La production de l'exercice est inférieure à la production vendue, ce qui a pour effet de diminuer l'impact du résultat est négatif. إذا بلا ما نكتبها، إذا هنايا لو كونترير كيوقع. إذا هذه بلا ما نجاوبوها، جاوبوها لراسكم. إذا لو سين دو لا برودكسيون إي نيجاتيف، وكتكون عندنا لو سين ان ديستوكاج و لا برودكسيون إي انفيريور. La production est inférieure à la production
ce qui a pour effet de diminuer les produits. L'impact sur le résultat est négatif. Je recommence. Une production stockée est négative. Lorsque le stock final est inférieur au stock initial, l'entreprise ayant procédé à un déstockage pour faire vendre. La production de l'exercice est inférieure à la production vendue, ce qui a pour effet de diminuer les produits de l'exercice. L'impact sur le résultat de l'exercice est négatif. دابا نشوفوا بلا ما نكتب هذا الجواب لان فيس فيرسا يعني لو كونترير ونشوفوا لا troisième question. Troisième question, nous avez dit quelles sont les conséquences d'une variation des stocks de matières premières. Quelle est l'incidence d'une variation positive, des variations de matières premières positives sur les charges et le résultat de l'exercice. Et dans la variation de matières premières est égale à la différence stock initial moins stock final. La variation de stock positive traduite par la variation de stock est ajoutée aux charges, qui a pour effet d'augmenter les charges et a pour influence de diminuer le résultat. في الحالة كاينة diminution. إذا la variation ici à quoi est égale? Est égale stock initial moins stock final. Oui, هالأولى. Une variation du stock une variation des stocks positive traduit un déstockage. إذا ici la variation إذا positif شنديرو là la variation est ajoutée. Ce qui a pour effet de quoi? D'augmenter les charges. Ce qui a d'augmenter les charges. إذن شنديرو il en résulte une influence négative إذن هو الجواب. إذا نشوفوا كلام exercice. إذا الهلاوي vous communique la liste des charges et de produits suivants. إذا indiquez pour chaque élément
la catégorie de produits de charge à laquelle elle appartient avant de calculer quelle catégorie de produits permettant de déterminer la cave, à partir du résultat et à partir. Pour chaque élément de produit de charge à laquelle elle a envie de prendre la cave. ماشي نعملو كروا. باش نجاوبو غنقلو الطابلو دوزيام فوا نتوما ماشي تراسيوه باش نديرو كروا. ريبونس نصاحبو السؤال الأول بعدا ونجاوبو. إذا quelle catégorie? إذا نexpliquer quelques mots quelles les charges décaissables ou quelles les charges calculées ou quels les produits encaissables ou quels les produits non encaissables. Les charges décaissables, les charges qui entraînent des dépenses, charges qui entraînent des dépenses. Non décaissables, charges qui n'entraînent pas une sortie de trésorerie, juste le flux, non décaissable. Ou décaissable qui rejoue les produits encaissables ou les produits qui génèrent des recettes ou les produits non encaissables ou calculés qui ne gèrent pas d'encaissement. Mais là, on a encaissable, on va faire de l'exercice, mais on fait mot. Impôt sur le résultat, c'est une charge décaissable, هذه مفهومة. Les charges d'intérêt. إذن دائما هذه راك خلصوها. Les produits de cession, ce sont des produits non encaissables, non décaissables. نشوفوا الدواء, ce sont des charges non décaissables. VNA كذلك. Gains de change sont des produits encaissables. Produits nets, ce sont des produits encaissables. Perte sur créance. Charge encaissable. DEP, des créances. هذا est calculé. Reprise, produit calculé. DNA, charge calculée. Ou subvention, produit كذلك. Deuxième question. Deuxième question. Quelle catégorie de produits ou de charges permet de déterminer? إذا نشوفوا la définition. إذا voir le cours. إذا voir le cours. يعني ها نسحبوها. إذا à partir du résultat اش كنديروا les charges non décaissables moins produits non encaissables moins produits de cession et des immobilisations plus FNA ou l'excédent brut d'exploitation voire l'exercice précédent. إذا نحاول نكتب résultat net يساوي لا نديرو بلس عفوا بلس شارج شرحناها شارج هي لامورتيسمون décaissable نقصو برودوي
non que ça زائد VNA d'immobilisation CD والنقص produit de cession d'immobilisation CD. هي لا cave. هذه سميتها méthode additive. والميثود soustractive précédent. نشوفوا un autre TP. Voilà, نشوفوا هو CPC ديال الإيميل. On calculait VNA l'excédent brut d'exploitation. ها هو حاولوا تخرجوا VNA في الأول. ها هو باش نخرجوا VNA خصنا نخرجوا لا برودكسيون ولا كونسوماسيون. إذا نشوفوا إذا أكوا إيتيكال لا برودكسيون قلنا هي البرودكسيون فوندو بلس برودكسيون ستوكي بلس برودكسيون إيموبيليزي. نشوفوا لا فالور برودكسيون فوندو 478 زائد 45000 وزائد إيموبيليزاسيون. نشوفوا هما الفارياسيون دو ستوك هي 100 و 105 وبرودكسيون إيموبيليزي هي ليفريزون ا سوا ميم هي إيموبيلي 22000. إذا 478 زائد 145 زائد 22000 هي كتدخل 645. ليفريزون ا سوا ميم هي برودكسيون إيموبيليزي. قلنا باش نخرجوا لا فالور اجوتي خصنا نشوفوا لا كونسوماسيون. لا كونسوماسيون هي اشا وفارياسيون و شارج اكسترن. إذا عندنا 220000 ناقص 17 زائد 118. إذا تو كالكول خرجنا هو 321. غنصاحبوا 645 ناقص 300 هي 324000. باش نكالكولي ليكسيدون بروت كنزيدو سيبفونسيون كنقصو امبو اي تاكس وكنقصو رينوميراسيون وكنقصو شارج سوسيال دابري ليكزيستيس. دابري لي دوني ليكزيستيس نشوفو سيبفونسيون 17 و امبو اي تاكس هي 17 و امبو اي تاكس هي 14 و رينوميراسيون دو بيرسونيل 164 و 82. إذا تو اي كالكول افي هو سيبفونسيون 17 ناقص 17 ناقص 164 ناقص 80 ونبداو بلا فالور اوجوتي ونزيدو ونقصو كتساوي 181. وباش كنخرجو ريزولتا ليكزيسيس دابري لي دوني ليكزيسيس هما اوت برودوي ديكسبلوطاسيون ou DEA ou DEP ou autre charge d'exploitation ou reprise sur provision ou transfert de charge d'exploitation, on obtient un résultat d'exploitation. إذا هي هذه. إذا نحاول قلنا هذه باش تفهموا دابري إذا الكور كنزيدوها
وديوها moins ici moins ou moins aucun résultat d'exploitation. نشوفوا un autre exercice. On reprend هاد les données ونعطيكم d'autres données ديال هاد الشركة ديال الإيمان وكنعطيو لي برودوي فينونسي وماشي نحاولوا نكالكولي لا كاف à partir de l'excédent brut d'exploitation. À partir de l'excédent brut d'exploitation. إذا خرجنا l'excédent brut اللي خرجتنا 81 ونعملوا الكالكول اللي شفنا في الطبيات الأخرين ونابليكيو لي نوم وماشي نشوفوا شحال غتخرج. إذا دابري لي دوني د ليكزيرسيس غنمشي نشرح هما هادو اللي كتبتهم قبيله ولقينا لاكسيدون دابري التحليل د ليكزيرسيس اللي خرجنا هو 81 وملي كنشوفو لو ترانسفير دو شارج دابري دوكيومون ليكزيرسيس لي دوني ديال كتلقى بان الترانسفير دو شارج transfert de charge خرجنا 13 ها هي في ليكزيرسيس الاولاني في لي دوني غتلقاوها هي انا باش نوريكم ها هي 13 هنا نحودو لان هذا الطابلو كتحودوه وكنعمروه autre produit d'exploitation ou autre charge d'exploitation d'après le document 1 واحد 7000 وواحد 4000 ها هي 7000 و 4000 ونهودو وكنقصو دو ايبي دو كريونس هادي مفهومة أنا ندير لو سين باش تعقلو عليها اللي كنلقاوها 17000 وكنزيدو لي برودوي فينونسيي وكنقصو لي شارج فينونسيي وكنزيدو لي برودوي وكنلقاو لاسون وهادو كنزيدوها هادي هادي لكم والترانسفير دو شارج كنزيدوه وكتخرجنا 98 و 400 لا ميثود اديتيف كنكتبو résultat né de l'exercice d'après les données de l'exercice كنخرجوها 664 و 400 وكنسجلو الحاجه اللي ما سجلناهاش في الدوطاسيون في لا ميثود الاولى وكنلقاو هاد لي مونطون في اتونسيون اذا الحاجه اللي الونطير دائما كنسجلوها وكنديرو وكنقصو لي برودوي دو سيسيون توجور كنزيدو في ان ا هادو كنكوبيوهم وهادو كنخليو اي الونطير وكتخرجنا لو ميم ريزولتا غنسحبو جو تريتمون عطانا دو شوز
إذا دائما توجور في لا سوسيتي إيمان، وعطانا بأن إيمان فينونسي بار ان كونترا دو كريدي باي 300,000 ولا دوغي 5 سنين، ولا لويي صافي دي ريدوفونس 74,000 ولا فالور دو راشا يعني فالور ريجيتي نول، ولي شارج دو بيرسونيل انترمين عطانا دو روتريتمون يعني الكريدي باي والبيرسونيل اللي رجعت معاكم في البروميير سيونس. يعني في البروميير هاد السيونس هادي في الاول راه عملنا روتريتمون قلنا بان غير 5. اذا نصاحبوا روتريتمون ريدوفونس دو كريدي باي شنو عندنا لامورتيسمون 300,000 ولا دوغي 5 هي السي لان فالور ريزيدي تاعها زيرو، و لي سانت اذا 60,000 هو خلص 74,000. 74 ناقص 14 ناقص 60 كتساوي 14,000 لي زانتيري. اذا ليطا سورت دو جيستيون اللي ماشي روتريتاو لان ريدوفونس دو كريدي كتساوي 74,000 ولامورتيسمون خرجت لنا 60 يعني 300,000 على 5 و74 ناقص 60 كتساوي 14 لي زانتيري. لا برودكسيون دو ليكزيسيس عندنا سوبونسيون ديكسبلوطاسيون في ليكزيس كتساوي 17. اذا هنايا نزولو سوبونسيون ديكسبلوطاسيون وماشي نزيدوها باين في لا برودكسيون دو ليكزيسيس. لا برودكسيون دابري الخارج ديال ليكزيسيس نشوفو كتخرج لنا 640,000 وكنزيدو عليها 17 كتساوي 662,000. بالنسبه لا فالور اجوتي خرجت لنا 324,000. اذا شنو نزيدو عليها؟ نزيدو عليها ريدوفونس دو كريدي باي ونزيدو عليها بيرسونيل انتريمينال كتساوي 412. بالنسبه للاكسيدون 81 غنقصوا منها 17 ديال السوبونسيون اللي زيدناها في البرودكسيون، ونقصوا 14 اللي زيدناها في البيرسونيل انترمينال اللي زيدناها في لا فالور اجوتي. اذا كنقصوا من 81,000 غنقصوا 17 غنقصوا 14 كتساوي 50. إذا بالنسبة للريزولتا ديكسبلوطاسيون غنقصو الدوطاسيون اللي خرجت لنا 300 على 5 60,000 وكتساوي ناقص 33. وبالنسبة للريزولتا فينونسيي كنقصو لي شارج اللي هي 14 وكتخرج لنا 54,000. بالنسبة لاكاف اش كنديرو ليها؟ لاكاف كنزيدو الدوطاسيون هنا ندير العلامة باش تعقلو عليها باش إذا كنزيدو الدوطاسيون على 98 و 400 اللي خرجنا قبيله وكتخرجنا. ميرسي دو اتونسيون جوسكا لا بروشين سيونس كي سورا كونساكري à l'analyse fonctionnelle. Merci de votre attention jusqu'à la prochaine séance.